oro. Jelo bo chana rok manliya. Tabuk? Jelo to chana ma rio. Borok tabuk KD o kwrwi kha ta. Mane kuno bo kwrwi kha. Just post bag ni mangwi borok de rehe wngjak. Kintu abo bo budget kwrwi kha. Nai bo maliya, bo maliya, ni sauta, ni sauta, ni sauta. Je jail ni borok no tamo khai tong, abo khai tamo khai chari, tamo khai bo tong abo. O kagoj chwng joto no no rikha, tak tei wisa. Chini borok modi modi khe yokjak si, chwng modi tamo khai chwng biyang bo. Aro bail khengjak ta aro. Bail khengjak. Photo naha. Ta post bag, post bag. Chini bo kwmano mai phai bole Bangladesh ni. Chwng tabuk Champawar thanani bising kwlaijak, Bidyabil kamio phaijak. O jaga thanai February no mane, 27 tarik February o, Bangladesh, moto Bangladesh lagua kami, Bangladesh bai ekdom nangjak. Hwnkhe bongni jaga Bangladesh, o ya, abo India o no, haiphano Bangladesh ni katatar ni ayang o thangwi borok samung khailaimani. Borok mwkrang o jaga chini teacher khlainai Gurupodo Debbarma tei Rajiv Debbarma, bini cousin. Hwnkhe borok khoroknwi 27 tarik February o samung khlailai tongmani, ah jaga bongni kheto rok tongo. Ah jagani hoite borokno Bangladesh ni BGB rok romwi tlangkha. Hwnkhe tabuk sujak twi nogo sokphaiya khoni bagwi chwng social media ni bisingtwi nugwi tini bini nukhung bai phai malai phaikha. Joto chini CM tei chengwi joto MP, minister rokno borok bongni je documents rokno rok ribaijak. Phiya hoito kebo seriously o samungno khlaina bagwi yapri sajak kwrwi wngwi no mano. Phano ang tini bong nukhungo phai bong bini nukhungni borok rok bai malailaikha. Khe ang chaitoknai bono dakti dakti khe Bangladesh ni twi phainani je kwbangma documents rok chwng naikha. Bo Bangladesh already bail manjak se. Bo kuno emon kuno oporadh samung khaiya je Bangladesh ni jail borokno narwk tonnani moto, omtwi hai kuno oporadh samung khlaima kwrwi. Haini bagwi Bangladesh je court bono already bail rijak, hwnkhe tabuk matro push back khaina se. Hwnkhe chwng higher authority bai chwng kuchuk beremni kok lam chwng salainai, hwnkhe bono dakti tubunani bagwi chwng je chaitok mansak, chaitok lainai ekdom seriously, chwng bini family no bono tabuk je obostha o tong tongo, bini family bwsa bwtwi rok tongbaio, bini family no tabuk chini borom gwnang Rajiv Debbarma bai Gurupodo Debbarma no chwng dakti dakti khai Bangladesh ni jail ni hoite chwng Tripura o bongni kami o Bidyabil o tubui riphainani bagwi chwng kha bai samung khai bongno chubanai. Hambai.